Ståle, FC København har meldt et nyt sportsligt setup ud med dig som den nye manager i klubben med nogle nye ansvarsområder. Hvordan ser du den her opgave, der står foran dig nu? Jeg ser det selvfølgelig som en ansvarsfull opgave, men som en opgave som kan løses ved hjelp av dyktige medarbeidere. Jeg har i mange år samarbeidet godt med CV, som ikke er her lenger, og har vel fått en viss rutin i en del av de tingene som skal laves. Samtidig så er det viktig at jeg får den tiden jeg skal på treningsbanen. Det får jeg nå med de medarbeidere som er tilknyttet nye roller. Der bliver sådan lidt, du har hele tiden selvfølgelig haft indflydelse omkring spillerkøb og været inde over det, men hvordan bliver det at få det her mere formaliseret ansvar også? Nå, jo, det har været formaliseret fra december, så det er jo på mange måter det at du er måske mer enansvarlig for den, ja, i enden så er det mig, de kan hogge hua. Men det har jeg det fint med. Jeg gleder mig, og jeg er rigtig glad for de medarbejderne, som jeg jobber sammen med i daglige, så det skal nok bli godt. Som du selv siger, så er der jo en del andre, der også får noget af det ansvar, som tidligere lå i sportsdirektørrollen. Hvordan ser du det hold, I har fået sat til den sportlige ledelse? Nej, men det er jeg tilfreds med, ellers havde jeg aldrig gået ind på det her i form med Johan, som jeg i min tid, første tid i klubben tog fra school of excellence over i en mer fotballfaglig rolle, så han kan den del biten veldig, veldig godt. I tillegg så er han en kar som har masse visioner og som er strategisk og klok mann på andre måter enn akkurat med det taktiske. I tillegg så kommer Daniel Rommedal inn, som er nærmest en klubblegende, som frigjør oss for en del papirarbeid, pluss at han skal være en strateg på en del andre områder og representere FC København i en del forar som vi nødvendigvis gjerne også vil ha innflytelse i. Hvilke forventninger har du selv til jer som team på vejen mod fremtiden for FC København? De skal helst være lik målsætningen. Men det vigtigste er, at vi har en god hverdag. Og det får vi. Det er mange dyktige mennesker på Tieren. Det er mange dyktige mennesker på School of Excellence. Og så skal vi sammen dra lasse. Og så er det nødvendigvis sånn at i alle prestasjonsgrupper så er det en mann som har litt mer ansvar enn de andre, eller noen. Og nå er det meg. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.